بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. والعاقبة للمتقين. ولا عدوان إلا على الظالمين. Вай 15-гӀа йолу мажлис ю, татарийн дийцар дуьйцуш, дӀаяхана йолу мажлисехь ХӀулакус бусалбанийн халифат хӀаллакъян дина долу кечамаш хьехийра вай, цул сов ХӀулако иштта кечамаш деш вуй хуушехьа, бусалба наха цхьанне агӀора уьш юхатоха кечам ца бинера, толам баккха цхьа а бахьана ца лехнера аьлла, иза а хьахийра вай. ТӀаккха пхеа шарахь ша кечамаш динчул тӀаьхьа ХӀулако татарийн эскарш вовшахтоха дӀаволавелира иза. Татарийн пачхьалкх кхоллаелча дуьйна цкъа а татарийн ца хиллачу тайпана эскарш вовшахтуьйхира цо. Оцу заман чохь дукхах долу татарийн эскар фарис латтанаш тӀехь, азербайджан латтанаш тӀехь дара. Амма бакъду оцу эскарха кхачам бина ца Ӏаш, ХӀулакос Росси хьаяккха, татарийн чу дахана долу эскарш юкъара йоккха тоба хьаялийра цо шена гӀо дан. Иштта Европа хьаяккха чу дахана хилла долу эскарш юкъара йоккха тоба хьаялийра цо. Цул сов Армени паччахье кехат яздира цо шена гӀо дан тоба яийта аьлла. ТӀаккха Армени паччахь ша коьртехь волуша эскар далош веара цунна гӀо дан. ТӀаккха цул тӀаьхьа Мамлакатул Курж олуш йолу пачхьалкхе кехат яздира ХӀулакос шена гӀо дан дуьйла аьлла. Цара а дукха сиха жоп делира цунна. ТӀаккха цул сов Китайра 1000 Ӏад нийса тухуш, Ӏад тохар тӀехьа говзалла йолуш волу 1000 тӀемало хьавалийра цо шена гӀо дан. ТӀаккха ХӀулакос оцу эскар коьрте татарийн тӀеман куьйгалхойх уггара а говзниг хӀоттийра. Кат-БугӀа бохуша цӀе йолуш хилла церан чӀогӀа говза тӀеман куьйгалхо. И говза хиларел сов жаӀар динехь хилла иза. ТӀаккха оцу эскар юккъехь дуккха а жаӀар динехь берш бу татаршна гӀо дан баьхкина, цундела цаьрца а юккъара мотт цунна карор бу аьлла, иштта маситта бахьана долуша и дӀахӀоттийна цо. Оцу заман чохь вовшах кхетта хилла долу и татарийн эскар юккъехьа, татарийн пачхьалкх кхоллаелча дуьйна дӀа церан хилла болу тӀеман куьйгалхойха уггара а говза кхоъ нисвелла. Уггар хьалхара верг ХӀулакой, цул тӀаьхьа Кат-БугӀа, цул тӀаьхьа Бийжу бохуша кхин цхьаъ хилла. ТӀаккха цул тӀаьхьа ХӀулакос АнтӀакия олуш йолу имаратехь волу паччахье кехат яздина цо, Бухменд бохуш волчуьнга, шена гӀо дан вола аьлла. Амма бакъду и бехказаваьлла, йолу Шам хада а йина, ша хьуна гӀо дан валур вац, амма бакъду Ирак аша хьаяьккхинчул тӀаьхьа Шам хьайоккхуша гӀо дер ду ша аьлла, иштта жоп делла цо. Цул сов татарийн эскар юккъехьа бусалба нахех а цхьацца тобанаш хилла царна гӀо дан яхкина. Ан-Насир Юсуф бохуш волчо шен кӀант ваийтина тӀаьхьа тоба а хӀоттийна татаршна гӀо дан. Иштта Бадруддин Луълуъ бохуш волчо Мусил амиро а яийтина цхьа тоба татаршна гӀо дан. И ши тоба хазнех санна чӀогӀа осала, сийсаза, татарийн эскарш юккъехьа цхьа а мах боцуш ши тоба хилла и шиъ. ХӀунда аьлча мостагӀчун агӀо а лаьцна бусалба нахана дуьхьал тӀом бан уьш бахана дера. Шайн мохк а, шайн дин а цара доьхкина дера, цхьа кӀеззиг долу дуьненан хӀума бахьанехь. ТӀаккха иштта и эскарш вовшах тоьхна ша ваьлча, ХӀулако фарис латтанаш тӀера малхбуза агӀор дӀаволавелира иза Ирак агӀор. Амма бакъду, фарис малхбузехьа, Ирак малхбалехьа оцу дозанаш юккъехьа ИсмаӀилия олуша шиитийн цхьа боьха тоба яра. Бусалбанийн халифатний, хӀинца вовшах кхетта долу татарийн эскаршний юккъехь нисъелла и тоба. Фариса малхбузехьа лаьмнаш тӀехь Ӏаш хилла и тоба. И тоба чӀогӀа тӀом беш ю, тӀаккха гӀебаш чӀогӀа ю церан бохуш, иштта гӀараяьлла тоба а хилла иза. Цул сов цхьа а дош доцуш, я шаьш йина йолу чӀагӀо ларъеш йоцуша, иштта боьха тоба а хилла иза. Татаршна хууш далахь а, Ӏаббасиюнийн халифатаций чӀогӀа мостагӀалла долуш и тоба юй, уьш мунафикъаш буй, ницкъ болболчу агӀор дехьа а бовлуш лелаш уьш мунафикъаш буй царна хиънехь а, амма бакъду уьш шайх хьакхетийта ца лиъна татаршна, шайн эскарна уьш юкъабахкийта ца лиъна царна. Цундела уьш хӀаллакбиний бан я Багдада чугӀор дац аьлла, сацам бина цара. Цаьрций тӀом беш дуккха а хан яла тарло уьш хӀаллакбеш. Амма бакъду, массо а хӀуманна шен хьесап деш хилла ХӀулако, цундела уьш хӀаллакбан сацам хилла церан. Иштта татарийн эскарша ИсмаӀилия олуш йолу оцу тобанна йолу гӀебашна го бина цара, цаьрца тӀом дӀаболийна цара. Нисса шарахь тӀом бина и тоба, ша ерг хӀаллакйина дӀаяьккхина цара оцу меттера. 655-гӀа шо оцу тӀемашна дӀадахана церан. ТӀаккха ХӀулакос дина долу кечамаш, вай деха дийцар, Багдад тӀебоьдуш болу некъ оццул чӀогӀа цо шена кечбар вай дийцар, оцу ХӀулакос динчух цецдуьйлуш, я цо динарг доккха хӀума хеташ дуьйцуш дац вай, я бусалба нах вахьтаӀо гӀерташ дуьйцуш дац, амма бакъ ду, вайна хаа лууш дерг, вай тӀекхиа гӀерташ дерг, татарша Багдад хьаяьккхинчул тӀаьхьа хилла долу и ирча хӀуманаш хӀунда хилла ду. КӀорггера хӀокху дийцаран ойла а ца еш, тӀехваьлла дӀаваханчуьнан хаттар кхолладала тарло. АллахӀа татарийн аьтто хӀунда баьккхина те? Бусалба нехан цӀеш Ӏенадан, бусалба нехан массо а хӀума хьанал дан, бусалба нах оццул чӀогӀа сийсазбан, и татараш боьха нах ма бара уьш, АллахӀан мостагӀий ма бара уьш. Бусалба нах мух балахь а, цара мел чӀогӀа къинош динехь а, уьш мел чӀогӀа галбевллехь а, АллахӀ цхьаъ веш нах ма бу уьш, ламаз хӀоттадеш ма бу уьш, АллахӀан китаб доьшуш ма бу уьш, АллахӀан мел хилла а муьтӀахь нах ма бу уьш. АллахӀа хӀунда дайтина те татарашка бусалба нахана тӀехь оццул ирча хӀуманаш аьлла, хаттар кхолладала тарлуш ду. Цундела оцу хаттарна жоп лаха гӀерташ ду вай. Татараш оццул чӀогӀа кечамаш бешшехь, и кечам ца бичи а, бусалба нах шайла гӀийла боллушехь, оццул чӀогӀа кечамаш дина цара. Амма бакъ ду, бусалба нах и кечамаш татараш деш дуй хуушехь, уьш Ӏаббасиюнийн халифат хӀаллакъян бохкуш буй хуушехьа, оцу хӀуманца бала а боцуш, цхьанний агӀор беш кечам а боцуша, и гӀуллакх шайх хьакхалуш доцуш санна, бехаш Ӏаш хилла. Цундела АллахӀа оццул и боккха бала тӀебаийтина бусалба нахана. Беш кечам а боцуш, лелош бахьанаш а доцуш, ша бусалба ву аьлла, ша тоьлар ву бохуш волу тагга и чӀогӀа галваьлла таг ву. Эшам а шен бахьанаш ду АллахӀа вахьдихкина. Оцу бахьанех ларбала безаш бу бусалба нах. Толам а шен бахьанаш ду АллахӀа вахьдихкина. И бахьанаш лело дезаш бу бусалба нах, нагахь санна боккъал шаьш толам безаш балахь. ТӀаккха тарихехь дукха го вайн жуьгташа бусалба нах эшабеш, жӀар динехь болчара эшабеш, коммунисташа эшабеш, иштта хӀокху дуьнен тӀехь уггара а боьха болу АллахӀан мостагӀаша, АллахӀ цхьаъ веш болу нах эшабеш дукха го-кх вайна. Цул сов уьш чӀогӀа цара сийсазбеш го вайна. И хӀунда хуьлуш ду? Оцу наха, оцу АллахӀан мостагӀаша толам баккха бахьанаш цара лелийча, бусалба наха и бахьанаш Ӏаддитча, тӀаккха хуьлуш ду оцу тайпана долу хӀуманаш. АллахӀан суннат ду иза. АллахӀан суннат хийцалуш дац, я дӀахьуьйсуш дац. ТӀаккха цул тӀаьхьа ИсмаӀилия олуш йолу и тоба хӀаллакйина шаьш девлча, ХӀулакос шен тӀеман куьйгалхой вовшах а тоьхна дагавелира и царех. Багдадан тӀе лета вай я ца лета вай аьлла, юха а дагавелира и царех. ТӀаккха Багдадан тӀе лета вай аьлла, сацам бира цара оцу мажлисехь. Цул тӀаьхьа и сацам шайх хиллачул тӀаьхьа ХӀулакос шен эскар юкъахь йолуш йолу бусалба нехан тобанашна тӀехьовса нах хӀиттийра, царна тӀера бӀаьрг ма баккха, тешнабехк бан тарло цара аьлла. Амма бакъду, бусалба нехан тобанашна цкъа дагахь дацара ХӀулакон ямартло ян, я цунна цхьа тешнабехк бан. Уьш боллу тешнабехк а Багдадан бан кечбелла бара уьш, йоллу ямартло а Багдадана ян кечбелла бара уьш. Иштта татарийн эскарша кхидӀа шайн некъ дӀабаьхьира Багдад агӀор. ХӀулакос кхаа декъе дийкъира шен эскар. Уггар хьалхара долу эскар, иза коьртера эскар ду. Оцу эскар коьртехьа ХӀулако ша вара. И эскар Иракний, Фарисний юккъехь долуш долу и лаьмнаш а хедош, тӀехдаьлла дӀадахара иза, и лаьмнаш ИсмаӀилия олуш йолу тобанех хьацӀандинчул тӀаьхьа, Багдадана малх балехьа тӀедахара и эскар. ШолгӀа долу эскар, иза КатбугӀа олуш волу, тӀеман куьйгалхо коьртехь волуш эскар хилла, хьалхара эскарх дӀа а къаьстина, Багдадана къилбехьа тӀедеана иза. КхоалгӀа долу эскар, иза Турций къилбаседа агӀор долу латтанаш тӀехь хилла, оцу латтанаш тӀера хьадоладелла, Бийжу олуш верг коьртехь волуша, Багдадана къилбаседа агӀор тӀедеана иза. Цул тӀаьхьа Багдадана го баьккхина оцу эскаро малхбуза агӀор а Багдад хьалаца. Иштта Багдад юкъайоьллира татарийн эскарш. Малхбалехьа ХӀулако а волуш, къилбехьа КатбугӀа а волуш, къилбаседа агӀо малхбузе хьалаьцнарг Бийджу а волуша, иштта йиъ агӀора юкъайоьллина цара. Бусулба нахана татарийн и эскарш шайна тӀедогӀучу хенахьа, и эскарш шайна тӀекхача, 50 километр йисчий бан, оццул даккхий долу эскарш шайна тӀедогӀучу хенахь хаа а ца хиъна царна. 50 километр йиссинчу хенахь тӀаккха хиъна царна мостагӀа шайна тӀевогӀуш вуй. Бусулба нехан цхьаболу амираша дукха чӀогӀа боккха тешнабехк бина а хилла бусулба нахана. Мусил амиро а, Турцин латтанаш тӀехь болу бусулба нехан цхьацца болу амираша а чӀогӀа боккха бусулба нахана тешнабехк бина, татарийн эскарша Багдадана тӀедоьлхуша гӀо дина цара. Хиш тӀехула тӀайнаш дихкина, царна некъаш маьрша дитина, иштта паргӀата Багдада чу кхачийтина цара и эскарш. И Бадруддин Луълуъ олуш верг Мусил амир и тешнабехк ша беш волчу хенахьа, 80 шо долуш воккха стаг хилла иза, цхьаболчара цуьнан 100 шо хилла аьлла. Татарашна гӀо а деш, Багдадана татараш тӀекхачабеш, бусулба нахана тешнабехк беш волчу хенахь, оццул йоккха хан йолуш къанвелла стаг хилла иза. И тешнабехк ша бинчул тӀаьхьа дукха хан ялале, цхьа кӀеззиг беттанаш девллачул тӀаьхьа вала а велла иза. ТӀаккха муха хилла, Багдаде хьал муха хилла татараша Багдадана тӀебаьхкинчу хенахь? Оцу заман чохьа Багдада хӀокху лаьтта букъа тӀехь йолуш йолу гӀаланеха уггара а чӀогӀа гӀала хилла ю. Багдад карташа хӀокху лаьтта букъа тӀехь йолуш йолу картех уггара а чӀогӀа карташ хилла ю. 500 шарахь сов бусулба нехан халифата столица лаьттина ю Багдад. И Багдад чӀагӀъеш, и хазъеш, инзаре дукха ахчанаш хӀаллакдина бусулба наха оцу 500 шарахь. Амма бакъду, чӀагӀйина йолу гӀепаше, чӀогӀа лекха йоьттина йолу карташе, уьш ларъе къонахий ца хилча, цхьанний агӀора пайденна яц. Оцу заман чохь татараша Багдадана тӀебаьхкина йолу хан чохьа Ӏаббасиюний 37-гӀа халиф хилла Багдадехь, Ал-МустаӀсим биллахӀ бохуш, инзаре йоккха цӀе йолуш, инзаре боккха болх болуш бусулба нехан халиф ву аьлла. Оцу халифийн дахар вай дешча, тарих жайнаш чохь чӀогӀа цецдовлу вай. ХӀунда аьлча тарих жайнаш чохьа чӀогӀа дика стаг хилла иза, чӀогӀа оьзда стаг хилла иза бохуша, хьестош вуьйцу иза. Ибну Касир боху, масалан, Ал-МустаӀсим вуьйцуша: «إنه إنسان فاضل في نفسه». Ал-МустаӀсим биллахӀ бохуш верг, иза дика стаг ву и бах, шена дика стаг ву иза. «كان حسن الصورة», юьхь-сибат хаза долуш вара иза, «جيد السريرة», къайле дика йолуш вара иза, «صحيح العقيدة», Ӏакъидат нийса йолуш вара иза, «مقتديا بأبيه المستنصر بالله». Ал-МустансирбиллахӀ бохуш волу шен дена тӀаьхьаваьржаш вара иза, «في العدل وكثرة الصدقات وإكرام العلماء والعباد». ТӀаккха нийсо яргахь а, сагӀанаш дукха даларгахь а, Ӏелимнеха а, неха а сий даргахь а, шен дена тӀаьхьаваьржаш вара иза бах. Ша шен дегӀехь дика стаг вара иза, куц хаза долуш вара иза, къайле дика йолуш вара иза, Ӏакъидат нийса йолуш вара иза, тӀаккха нийсо яргахь а, сагӀанаш даларгахь а, Ӏелимнеха а, неха а сий даргахь а, Ал-Мустансир биллахӀ бохуш волу шен дена тӀаьхьаваьржаш вара иза бах. Цул тӀаьхьа цхьа тамашийна дош олу Ибн Касир: «وكان سنيا على مذهب السلف». ТӀаккха сунний вара иза, суннат леладечарах вара иза, «على مذهب السلف», салафи мазхӀабехь вара иза бах. ТӀаккха хӀокхахь Ибн Касиран лууш дерг хӀун хилла те, и салафи мазхӀабехь вара олучу хенахь? Салафи мазхӀабехь дацара те джихӀад дар, тӀаман кечам бар, дуьнен тӀехь долуш долу хьелаш, ницкъаш довзар, Ӏенаш долу бусулбанех цӀешна сагатдар? Салафи мазхӀабехь дацара те цхьаьнакхетар, барт хилар, вовше сагатдар? Ал-МустаӀсим биллахӀ бохуш волу халифа ша дика стаг хилла иза. Амма бакъду, бусулбанеха халифа вон халифа хилла иза. Бусулба нахана куьйгалла далуш ца хилла иза. Лаьтта букъа тӀехьа бусулба дин даржалуш ца хилла иза. Ша бан безачохь гӀарчӀ аьлла, майра сацам бан, майралла йолуш, доьналла долуш ца хилла иза. Нах вовшах тохалуш ца хилла иза. Шена нийса накъостий харжалуш ца хилла иза. Цундела халифан уллехьа чӀогӀа вон накъостий баьржина. Вазираш лечкъош хилла, жимма а керахь куьйгалла долуш болу нах зулам деш хилла, эскар куьйгалхой тӀемаш ца деш хевшина Ӏаш хилла, бохамаш массо а меттахьа баьржина хилла, бусалбанех пачхьалкх даьхнеш, рицкъанаш лечкъош хилла, взяткаш эцар чӀогӀа даьржина хилла, лечкъош доцуш, къайлаха доцуша, мохь бетташ, кхин-кхаъ деша, чукхуьйкхуша, сакъоьруш йолу меттигаш хилла шорта яьржина. Бусалбанийн халиф ламаз деш хилла, марха кхобуш хилла, закат луш хилла, мотт цӀена боллуш хилла, къен нах безаш, Ӏелим нах безаш хилла, и ша дерг шена деш дика ду цо. Амма бакъду бусалбанех умматана и дика дан ницкъ кхочуш ца хилла иза, бусалбанех умматан куьйгалла дан хьакъ долуш стаг ца хилла иза. Оцу заман чохь бусалбанеха аьтто хилла Багдад чохьа 120 эзар муджахид кечван. Цо уьш кечбинехь дуккха а бусалба нахана сатийса меттиг хир бара, толам баккха бусалба нахана сатийса меттиг хир бара. Амма бакъду бусалбанех халифо и ца дина. Шен къам джихад тӀехь кхиа ца дина цо. ТӀеман говзаллаш ца Ӏамийна цо царна. ТӀеман говзаллаш Ӏамош йолу меттигаш ца йихкина цо кегийчу нахана. Нехан дегнаш ца кечдина цо, я церан дагӀмаш ца кечдина цо. И санна долу ву денна. 16 шарахьа бусалбанех халиф волуш лаьттина иза. Шен лиънехь шорта аьттонаш хилла цуьнан бусалбанеха уммат кечдан, бусалбанех мохк чӀагӀбан, бусалбанех эскар тодан, амма бакъду цо и ца дина. Нагахь санна шега и далуш ца хиллехь, ша боккъал бусалбанех умматан диканиг лууш хиллехь, шега и ца дало аьлла дӀа а ваьлла, и далуш верг дӀахӀоттийта везаш хиллера цара. Цо тӀелаьцнарг цхьана доьзал хӀума а дацара, я цхьана тайпана хӀума а дацара, долу уммат хӀума дара цо тӀелаьцна хилларг. Иза доккха жоьпалла ду иза. Амма бакъду бусалбанех халиф шега и ца дало аьлла ша дӀа а ца ваьлла, я и кечам ца бина цо. Цундела мах дӀабала безна цуьнан. Цуьнан а безна, оцу гӀуллакхашна реза а хилла, Ӏийна долу къома а безна. Бусалбанех махкаш оцу заман чохь даьхнаш кӀезиг долуш, рицкъанаш кӀезиг долуш ца хилла, пачхьалкха хазийнаташ оцу заман чохь герзах хьалайоьттина, рицкъанах хьалайоьттина хилла. Амма бакъду и герза тӀе чан йиллина, цхьаммо хьадеш доцуш лаьтташ хилла. Иштта хилла бусалбанеха халиф хьал оцу заман чохь. ТӀаккха Багдадехь долуш долу адам хьал муха хилла, къоман хьал муха хилла оцу заман чохь? Оцу заман чохь Багдадера къам инзаре доккха къам хилла иза, дукха адам хилла иза, 3 миллионна адам хилла Багдадехь. Уггар дукха адам долуш гӀала хилла иза хӀокху лаьтта букъа тӀехь оцу заман чохь. Кхин адамийн хьашт болуш я даьхнешка хьашт болуш ца хилла уьш. ЧӀогӀа дуьненан чу бахана, дуьненан марзонаша тӀаьхьадаьлла къам хилла. ПаргӀат дахаре марзбелла, динах тасавелла, царех воллуш хилларг, шен Ӏилма а Ӏамадеш, маьждигаш чохь пхи ламаз деш, шен Къуръан доьшуш Ӏаш хилла, амма бакъду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, исламах уггар лакхара хӀума ду аьлла долу парз дицдина хилла цара. Джихад фарз дицдина хилла цара. Амма динца кӀезиг бала берш уьш кхин а дукха хилла. Уьш ша шайн дегӀан лаамашна, шайн дегӀан марзонашна бехаш хилла уьш. Яаргахь, маларгахь къийса а луш, зударшкахь, берашкахь къийса а луш, хӀусамашкахь, башмашкахь къийса а луш. Царех Къуръане ладогӀар Ӏадда а дитина, зурманашка ладоьгӀуш берш хилла. Царех къаркъа молуш верг хилла, царех даьхни лачкъош верг хилла, царех нахана зулам деш верг хилла. Иштта дуккха а эрча мел долу хӀуманаш леладеш хилла дукхах долу адам. Цул сов татараш хӀаллакбеш болу бусалбанех маьхьарий хаза а хезаш, цаьрга ла а доьгӀуш, цаьрца бала а боцуша и адам дехаш долу 40 шо хилла. Оцу нахана гӀо дан меттах ца бовлуш, я оцу нахана гатдеш са а доцуш. Бусалбанех зударий лийцина дӀабигина бохуш, хабарш хезаш хилла царна, бусалбанех бераш дӀадигина татараш бохуш хезаш хилла царна, бусалбанех йоӀарий хьийзийна татараш бохуш хезаш хилла царна, амма бакъду меттах бовлуш ца хилла уьш. Бусалбанех даьхнаш лечкъор, бусалбанех хӀусамаш йохор, бусалбанех маьждигаш дагор, и шадерг хезаш хилла царна, амма бакъду меттах бовлуш ца хилла уьш. Цул сов царна хезна ан-Насир ли диниллахӀ олуш волу шайн халифо, хӀинца волуш волу ал-МустаӀсим биллахӀ бохуш волу халифин дедас татарашна гӀо дар бусалба нахана дуьхьал, Хаваризм олуш йолу пачхьалкхехь болу бусалба нахана дуьхьала татарашна шайн халифо гӀо дар хезна царна, тӀаккха а меттах ца бевлла уьш. Цундела цара йина йолу Ӏамалах терра АллахӀа бекхам бина царна. Хьо дӀа ма-хиллара хьан хир бу хьоьца. Цхьа де догӀур ду, хьуна тӀе иштта баланаш нислуш, тӀаккха цхьа да меттах а ца волуш хьуна гӀо дан. Ахь бетташ болу махьан орца даккха цхьа да меттах а ца волуш. Цул сов ахь шайга мохь бетташ болу бусалба наха и баланаш хьуна тӀедохьуш гӀо а деш. Цара татарашна Хаварзмиюни пачхьалкх хӀаллакъеш гӀо ма дарра. ХӀинца Багдад хьайоккхуш татарашна гӀо дан баьхкина Турцера а, Мусилера а бусалба нехан тобанаш хилла. Иштта тӀекхочуш ду и баланаш, иштта тӀекхочуш ю и сийсазло. Иштта оцу тайпана шариӀат тӀера галдаьлла, оцу тайпана доьхна долу сийсаз долу дахарна реза хуьлуш долу къаьмнаш, шаьш мацделчий бен меттах ца довлуш долу къаьмнаш цӀаллиг цӀа а корта айбер бац. ТӀаккха цул тӀаьхьа мичахь бу Ӏелим нах, мичахь хилла оцу заман чохь, къонахий мичахь хилла, доьналла долуш болу кегий нах мичахь хилла, муджахӀидаш мичахь хилла, диканиг де, вониг ма де олуш болу нах мичахь хилла, тишделла долу хьал нисдан гӀерташ лелаш берш мичахь хилла, динаца болуш болу нийса кхетам мичахь хилла. Ца хилла те Багдадехь нийсонна тӀехь стаг? Иштта тиша эрча хьал хилла оцу заман чохь Багдадехь дерг. Амма бакъду, Багдад арахьа, шуна ма-хаъара, тӀедехкина татарийн эскарш ду, массо а агӀор а бусалба нахана Ӏазап дан сатуьйсуш долуш. А бусалба наха и Ӏазап шайна тӀекхаччалца хьоьжуш Ӏаш бу. ТӀаккха мухьаррам баттахь, 12-гӀа дийнахьа, 656-гӀа шарахь, малхбалехьа йолуш йолу карташ уллехьа ХӀулако эскар гучуделира. ГӀаланашна го беш хӀиттош болу гӀирсаш дӀахӀиттийра цара. Иштта КатбугӀа гучувелира шен эскарций къилбехьа. Бусалбанех халиф чӀогӀа кхеравелира. Сихха ша дагаволуш болу нах вовшахтуьйхира цо. Цо вовшахтоьхна болу нехан коьртехьа Муаййидуддин ал-Ӏалкъами вара. И боьха шиит. Халиф дагаволуш болу нехан коьртехь и вара. ТӀаккха Муаййидуддин ал-Ӏалкъамис элира: «Татарашций барт лаха беза вай, машар бан беза вай», – аьлла. Уьш эшабан я царах лардала вай сатийса меттиг бан а бац, вайн диснарг цхьа а бехкамаш боцуша татарашца машар бар ду, элира цо. Амма бакъду, бусалбанех умматехь кӀеззиг дисна а дика дуьсуш ду. Оцу вазирех цхьа ши стаг хьалагӀаьттира, Муджахидуддин Айбак олуш верг, Сулайман Шах олуш верг. Джихад дан деза вай, джихад ца дича гӀуллакх хир дац аьлла. И дош ша керла дош дара иза оцу заман чохь болуш болу нехан лергах кхеташ. ЧӀогӀа тӀаьхьа олуш дош дара иза, шен хенел чӀогӀа тӀаьхьа диссина деанера и дош. Кечам бан хан дӀаяьллера, харжамаш бан хан дӀаяьллера. Амма бакъду, халифа джихад дан деза аьлча, чӀогӀа хьайре вара иза. Муаййидуддин ал-Ӏалкъамис бохуш дерг дан лууш вара иза. ТӀом бан ницкъ бацара цуьнгахь, амма бакъду, цуьнан хьекъалла Муджахидуддин Айбак бохуш волчуьнций, Сулайман Шах олуш волчуьнций дара. ХӀунда аьлча цунна хаьара татарашца машар хуьлуш боций. Цул сов шен дайшкара, церан дайшкара цунна дукха хезнера, хьакъаш луш доций, уьш хьадохуш дуй. Иштта халиф хьайре вара, ша хӀун дер ду хууш вацара иза. Оцу тайпана долу куьцнашций джихад дан луш дац. ЦӀеххьаш хилла цхьа а муджахид вац джихад дан, иза кечам бу, иза Ӏамор ду, иза хьайн дуккха а хӀума АллахӀан новкъахь дӀадалар ду. Джихад иза хьо лакха хьалавалар ду. Ислама уггар буьххье кхаччалца хьо хьалавахар ду иза. ХӀинца джихад дина хӀун хила хьовсур ду вай, нагахь санна гӀуллакх ца хилахь, цхьа кхин хӀума дийр ду вай аьлла, иштта доладеш дац джихад. ТӀаккха халифо пурба делира эскар меттахдаккха. Джихад дан пурба делира цо. Шен дахарехьа уггар хьалха делла пурба ду цо иза эскар меттахдаккха. Помидораш, наьрсаш дӀаюьйчара схьа а даьккхина, эскарра тӀом бан дӀадахийта пурба делира цо. ТӀаккха Муджахидуддин Айбак коьртехь волуша, бусалбанех эскар юккъара цхьа гӀийла тоба араелира татарийн эскаршна дуьхьал. ХӀулако коьртехь волу эскарна тӀебуьйлабелира уьш. Оцу тобанна тӀебоьлхуш болуша, къилбаседа агӀор тӀедогӀуш кхин цхьа эскар ду аьлла хезира царна. ТӀаккха и эскар Ӏадда а дитина, Муджахидуддин Айбак оцу къилбаседа агӀор хьадогӀуш долу эскарна дуьхьал тӀом бан вахара иза, Багдадана массо а агӀор го ца байта. ТӀаккха Анбар олуш йолу меттехь вовшахкхийтира и ши эскар. ХӀинцачул а 600 шо хьалха Халид ибн ал-Валида, радияллаху Ӏанху, боккха толам баьккхина меттиг ю иза Анбар олуш ерг. Амма бакъду хӀинца хӀокхахь Халид вацара, я Халида эскар дацара. Оцу Анбар олуш йолу меттехьа бусулбанех эскар шадерг хӀаллакдина дӀадаьккхира татараш. МуджахӀидуддин Айбак чӀогӀа тамашийна кӀелхьарваьлла юханехьа Багдаде юхавеара. Иштта ткъеснолгӀачу дийнахь мухьаррам баттахь тӀом хилира татарашний, бусулбанахний юккъехь, бусулбанех эскар шадерг хӀаллакдина дӀа а доккхуш. ТӀаккха и тӀом хиллачул тӀаьхьа Муаййидуддин ал-Ӏалкъами бохуш волчо юха а элира халифе: «Вай я татарашца барт ца бахь, машар ца бахь гӀуллакх хир долуш дац». Амма бакъду бусулбанех халифан хаьара, гӀийланиг чӀогӀачуьнций ваьхьа хиъча, цуьнех машар бар ца олий, цуьнех кервахар олий хаьара цунна. Амма бакъду кхин дан хӀума ца хиларна, халифа реза хилира машар бан. Машар бан аьлча а керваха. ТӀаккха тоба яхийтира цо татарашна тӀе. Муаййидуддин ал-Ӏалкъами коьртехь а волуша, и боьха шиит, бусулбанахаца хьагӀ йолуш, бусулбанахаца оьгӀазло йолуш волу и боьха шиит коьртехь а волуша, цуьнций вахийтира цо жаӀар динехь болчеран дин да, Макика олуш хилла иза. Иштта бусулбанийн халифат цӀарах йоьдуш йолу тоба шиитте, жаӀар динехь болчеран дин дае и ши стаг волуш хилла. ТӀаккха хӀулаконний, бусулбанийн халифат цӀарах вахана волу шиитний, жаӀар динехь волчунний юккъехь къамелаш дӀадуьйладелла, хӀулакос цаьршинна дуккха а чӀагӀонаш йина, нагахь санна эшшим Багдад хьайоккхуш шена гӀо дахьа, Багдад хьаяьккхинчул тӀаьхьа куьйгалла дер йолу мажлис юккъехь шу шиъ хуьлуьйтур ву ша аьлла. Иштта цо йина йолу чӀагӀонех хилла, уггар хьалха шина пачхьалкхан юккъехьа тӀом дӀабоккху вай. Гуттаренна хир болу машар хӀоттабо вай. ШоллагӀа хӀулако йоӀ ал-МустаӀсим биллахӀ кӀанте маре йоьду вай, гергарло иштта чӀагӀдер ду вай. КхоллагӀа ал-МустаӀсим биллахӀ шен паччахь волуш лаьттар ву иза. Иза чӀогӀа коьртера хӀума хилла ал-МустаӀсим биллахӀан. ЙиълагӀа йина йолу чӀагӀо, иза Багдадехь мел волуш волу стаг кхерамаза вуьтуш ву, маьрша вуьтуш ву. Нагахь санна Багдад тӀом ца беш бусулба нах хьалахь, маьрша буьсур бу уьш. Иштта хилла чӀагӀонаш, амма бакъду хӀиттийна долу бехкамаш, уьш уггар хьалхарниг Багдадехьа джихӀад бохуш мохь бетташ болу нах хьаккхий дӀабаха, хӀунда аьлча джихӀад бохуш бетташ мохь болуш вайга машар балур бац. Машарна новкъарло еш хӀума ду джихӀад. Цундела МуджахӀидуддин Айбак хьало, Сулайман Шах хьало. Иза хьалхара болу бехкам бу. ШоллагӀа болу бехкам Иракехь йолуш йолу, оцу Багдад чохь йолуш йолу гӀепаш йохае, тӀаккха даьхна долу харш дӀадукъ, шайгахь мел долуш долу герзаш хьало аьлла. Иштта шоллагӀа болу бехкам бу. КхоллагӀа болу бехкам Багдадана тӀехьовса татарий цхьа тоба юьтур ю шаьш аьлла. Ал-МустаӀсим биллахӀ ша ма варра бусулбанех халиф вуьссур ву, паччахь вуьссур ву, амма бакъду, цо нийсо йо я ца йо хьажа, цунна тӀехьажа татарий цхьа тоба юьтур ю шаьш аьлла. Иштта бехкамаш хӀиттийна. ТӀаккха веана волу оцу шинга ХӀулакос аьлла, ша хӀокху махка нийсо яржо, маршо яржо, кхерамазалла яржо бен веана вац, кхузахь гӀуллакхаш меттадаьккхинчул тӀаьхьа, кхузахь нийсо яржча, шу дахар дӀанисделча, шу Ӏадда а дитина, ша юхавор волуш ву аьлла, тӀаьххьара тӀе иза а аьлла, иштта дӀадирзина царна юккъехь долуш долу къамелаш. ТӀаккха Муаййидуддин ал-Ӏалкъами бохучо халифега аьлла, хӀинца оцу ХӀулакос дуьйцуш дерг чӀогӀа вай реза долуш хӀуманаш ду, цо хӀиттош долу бехкамаш а чӀогӀа атта, хала доцуш бехкамаш ду, тӀаккха цара вайна чӀагӀонаш йина, дош делла, тӀаккха ХӀулако ша дика стаг волчух тера а ду иза, реза хила деза вай аьлла. Амма бакъду халифа реза ца хилча ца волуш хилла. Цара дуьйцуш долу къамелех чӀогӀа шек хилла иза, амма бакъду реза ца хилча ца волуш хилла. Татараш хӀиттийна долу бехкамаш а чӀогӀа къиза ду цунна. Хьайре ву иза, ша хӀун дер ду ца хууш. Цара хӀиттийна долу бехкамашна реза хила кийча а вац иза. ЧӀогӀа хала хьолехь хилла иза. ТӀаккха цунна гондахьа болуш болу вазираш и мелла а сиха реза хилийта гӀерташа тӀетеӀош хилла. ХӀулакона хьо муьтӀахь хилчий бай, кхин ваха сатийса меттиг бац хьуна бохуш. Ша сийсаз волуш, осал волуш вехар вуй хаьа цунна, нагахь санна ша муьтӀахь хилахь. МуьтӀахь ца хилахь, ша вехар воций хаьа цунна. Ша муьтӀахь хилахь, массо а хӀума а борах болчу мехех ша духкуш дуй хаьа цунна. Амма тӀаккха а хьайре ву иза. Сацам балуш вац иза. Иштта Багдадехь долу адам хилла хьайре, шаьш хӀун дер ду ца хууш. Джихад бохуш мохь беттар гӀелделла, цхьа наггахь болчара бен хьахдеш ца хилла и дош. Дукхах мел долу адам кхераделла Ӏадийна хилла. Шайн бӀаьргаш чохь шайна доккха хеташ долу дуьне дита атта ца хилла царна. Боккъалла а Багдадехь боьхалла чӀогӀа яьржина хилла. А боьхалла яьржича, боьхалла сов яьлча, хӀаллакьхилар чӀогӀа герга ду. Халифан жима хан езаш хилла ойла ян, ша сацам балале, амма бакъду, ХӀулаку хан ца хилла. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.